Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫсем хамӑр республикӑра кӑна мар, ытти тӑрӑхсенче те пуҫланчӗҫ. Мускавра тӗнчипе паллӑ Третьяков галерейинче Чӑваш ӳнер музейӗнчи чи чаплӑ ӗҫсен куравӗ уҫӑлчӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Раҫҫей ылтӑн картти ятпа иртекен куравра Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи 18-мӗш, 20-мӗш ӗмӗрсенчи паллӑ ӳнерҫӗсен 70 ытла картини вырӑн тупнӑ. Асӑннӑ проекта 20 ҫул каяллах пуҫарнӑ. Унӑн тӗллевӗ Мускав ҫыннисемпе шӗкӗр хулана килекенсене регионти музейсен пуххисемпе паллаштарасси. Хальхи курав шучӗпе 40-мӗш. Третьяковкӑра ӳнер академийӗнче пӗлӳ илнӗ пӗрремӗш чӑваш художникӗсен Алексей Коккельпе Никита Севершков ӗҫӗсене те тӑратнӑ. Вӗсем кӑна-и? Шупашкарта тӗнчипе паллӑ ӑстасен Левитанӑн, Крамскойӑн, Петров-Водкинӑн, Маковскин тата ыттисен картинисем те пур иккен. Питӗ пысӑк тӗллев лартнӑ пӗр хамӑр умра реставраци хыҫҫӑн картинсене Мускава илсе килсе реставраци хыҫҫӑн ҫӗнӗ рамӑсем ҫине лартса ҫак курава кӗртме. Пирӗн коллегӑсем Третьяковка галерейинчи ӗҫлекен коллегӑсем каланӑ тӑрӑх ҫак курав ҫӗнӗ курав. Ҫӗнӗ курав мӗншӗн тесессӗн реставраци хыҫҫӑн пирӗн картинсем урӑхларах курӑнаҫҫӗ, ҫӗнӗрен тата капӑрла, хитре, таса. Третьяков галерейин директорӗ Зельфира Трегулова курава уҫнӑ май хӑй те ку ӗҫсене пӗрремӗш хут тӗл пулнине палӑртрӗ. Ку енӗпе ҫӗршыври чи пуян музейсенчен пӗри чӑвашсене ӑмсанма та пултарать иккен. Ку вӑл пӗлтерет пирӗн коллекци, пирӗн музей, музейӗн хаклӑхне, музейӗн коллекцине хаклӑхне специалистсем, искусствоведсем, художниксем пысӑка хурса хакланине пӗлтерет ку халӑх нумай пуҫтарӑнни, кунта мӗн чухлӗ ырӑ сӑмахсем калани, мӗн чухлӗ хак пани ҫак пирӗн картинӑсене, паллах, вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм паян. Ӳнер ӑсталӑхне тӗпчекенсем кӑна мар, ахаль куракансем те Чӑваш патшалӑх музейӗнче ҫавнашкал ӗҫсем пуррине курса тӗлӗнчӗҫ. Мускавра пурӑнакан чӑвашсемшӗн вара вӑл уйрӑмах пысӑк парне пулчӗ. Питӗ тӗлӗнсе кайнӑ. Тата питӗ пысӑк тав тӑвасшӑн мӗншӗн тесен ҫак чӑваш ҫакна кӑтартса парнӑшӑн, Мускавсене тӗлӗнтерсе парнӑшӑн вӗсем пуҫ таяпӑр тес. Тата кӑҫан пулать вара ҫакӑн пек выставка. Ҫакӑн пек выставкӑсем частарах килсе тӑрсассӑн вӑл Мускавсене, пире Мускаври пурӑнакан чӑвашсене тата пӗрлештерӗ. Курав виҫӗ уйӑх пырать. Ҫак хушӑра кунта ӳнерҫӗсен ӗҫӗсене хакланипе пӗрлех чӑваш культурин иртнине, хальхине, пуласлӑхне сӳтсе явмалли тӗлпулусем те йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.